এটা হচ্ছে কাবায়ান হাপন অটো রিপেয়ার গ্যারাজ। এটা হচ্ছে সালমাবাদে। আর আপনারা দেখতে পাচ্ছেন, দেখেন এখানে যে গাড়ির অবস্থা দেখেন। এটা হচ্ছে হামার, ওটা হচ্ছে জিপ, এটা হচ্ছে ইনফিনিটি, বুঝছেন। এখানে সবসময় গাড়ির লাইনই লেগে থাকে, ঠিক আছে। এ হচ্ছে হুন্ডা, ওটা হচ্ছে আপনার জিএমসি। আর ওখানে দেখেন একটা ডজ রাম দেখা যাচ্ছে। ওই যে ওখানে দেখেন যে একটা ল্যান্ড ক্রুজার প্রাডো, মেচুবিশি এটা। তারপর ওটা হচ্ছে আরেকটা মেচুবিশি। মানে এখানে হচ্ছে এই কাজের এই পরিস্থিতি। আর আমি আপনাদের সাথে পরিচয় করিয়ে দিচ্ছি আমাদের বন্ধুকে, তাহলে বুঝতে পারবেন উনি কীরকম মানুষ। উনি খুবই ভালো একজন মানুষ। তো এটা হচ্ছে গ্যারাজ, এটাই হচ্ছে গ্যারাজ। হোপ আপনারা সবাই এখানে আসবেন বা দেখবেন। সো এটাই বলতে চাচ্ছিলাম, এটাই বললাম, দেখালাম আপনাদেরকে, নাম্বারও দেখিয়ে দিয়েছি আমি। যখনই দরকার হয়, যখন যেখানে আপনারা থাকেন, যে হারায় থাকেন, যদি গাড়ি যদি বন্ধ হয়ে যায়, আপনারা একটা কল করে বলবেন যে আমাকে যে গাড়ি টানার যে টোউ কারগুলো আছে ওদের নাম্বার আপনি ওদের কাছ থেকে নিয়ে ডাইরেক্ট এখানে চলে আসবেন। আর স্পেশালি গুগলে গিয়ে আপনি যদি টাইপ করেন কাবায়ান হাপন গ্যারাজ অটো রিপেয়ার লোকেশন, এটা অটোমেটিক গুগলে চলে আসে। ওর অনুমতি না আপনার ডাইরেক্ট চলে আসবেন। আর অ্যাকচুয়ালি ওনারা 7 days a week কাজ করে থাকে এখানে। শুক্রবার দিন হাফবেলা কাজ করে, কিন্তু আদার ডেজ ওনারা সব সময় যদি কোনো আর্জেন্ট কাজ থাকে তাহলে ওনারা অনেক রাত পর্যন্ত কাজ করে থাকে। তো আমি আশা করবো যে আপনারা এখানে আসবেন, এই সুযোগ বা সুবিধা আপনারা নেওয়ার চেষ্টা করবেন এখান থেকে। আর আমি আশা করি আপনি অনেক উপকৃত হবেন। অনেকের কাছে গেলে দেখা যায় কি এটা লাগে, ওইটা লাগে, এটা না, এটা নষ্ট, ওইটা নষ্ট, অনেক কিছু বলে থাকে, ঠিক আছে। তো আমি চাই এখানে আপনি আসেন, দেখেন, কম্পেয়ার করেন সবার সাথে। আর আমি দৃঢ় বিশ্বাস করি যে আমার যে বন্ধু এই অনেক ভালো কাজ করে, স্পেশালি আমার গাড়ির জন্য অনেক ভালো কাজ করে থাকে। আপনারা আসেন, এই সুযোগটা আপনারা নেন। আর তাদের সার্ভিস অনেক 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 ভালো, তুলনামূলকভাবে অনেক ভালো, অনেক সার্ভিস থেকে, বুঝছেন। তো এতটুকু বললাম, এতটুকু বলতে চাই, আপনারা আসেন, সুযোগ নেন, সুবিধা নেন, আর আপনারা আশা করি অনেক উপকৃত হবেন। থ্যাংক ইউ ভেরি মাচ। আতে জেন, সো উনি হচ্ছে আমার বন্ধুর ওয়াইফ। ওনারা আর কি এই গ্যারেজটাকে ম্যানেজ করে রেখেছেন, বা ওনারা এখানে কাজ করেন। তো আপনারা কথা বলতে পারেন, উনি আপনাদেরকে কিছু কথা বলতে চাই, seটা আপনারা শুনে নিজেদের। So ate, ano ba yung tatrabaho ninyo? Ano ba yung service ninyo? Gaano ba na accurate tulad ng ibang garage? Tapos ano ba talagang ginagawa niyo dito tungkol sa iyong computer na checking Mac? Ano po ba? Pakisabihin mo lang ng mga viewers namin. Hi guys! Welcome to Kabayan Hapon Garage po. Dito sa Kabayan Hapon Garage po, lahat ng mga sasakyan, mostly ginagawa natin, European, American, China cars, Japanese, Korean, ginagawa po natin yan. Kagaya nito, gumagawa tayo ng lahat po ng mga suspension yan. Ngayon, nilalagay ni Mr. yung pinapalitan natin ng rear shock absorber. Papalitan natin ng mga brakes, front and rear, lower arm, engine belt. Yan ang magpapalit din tayo ng radiator nito. Yan ang ginagawa natin. Okay, ngayon, now if you can say to our Bangladeshi and Pakistani brother and sister in English a few words, if you can say to them regarding your service and everything, how do you care? Whatever you want to say, it's up to you. Don't worry about it. They will understand you. Just say something about them. Hi guys, please come and visit Kabayan Hapon Garage. Our services here, we are doing mechanical, electrical, under chassis, engine and gear overhauling, and steering rack overhaul. We have computer diagnostic, and we accept all types of cars. And our computer checkup, it costs very cheap. It costs only 5 BD. There you go. So guys, as you can heard her that she said it's very cheap compared to any other na mga garage. Chine-check nila only just for 5 BD. They will check the whole car with computer, and they can give you the diagnostic report about the, yeah. So we would love you to come here. চাই যে আপনারা সবাই এখানে আসবেন, দেখবেন, সাপোর্ট করবেন, আর আপনারা নিজেরাও উপকৃত হবেন। তো এই হচ্ছে আমাদের ব্রাদার হাপন, pakisabihin mo hi sa mga viewers namin. What is this? Upper arm. Hello. আপনারা দেখতে পাচ্ছেন উনি খুবই ব্যস্ত মানুষ, উনি এখানে কাজ নিয়ে ব্যস্ত আছে। আর এখানে আমার মনে হয় এটা হচ্ছে ano to suspension ba to brother?
So he is changing the suspension of Land Cruiser Prado. So this is the one new one he is fixing by himself. He's the one actually working by himself with another guy. He's working on the depth car over there. So there are two guys and beside his wife. They're very lovely couple, and they're doing their job in a really in a professional way. They really take care about the cars. It's like they do their it's your car, but they do care as their own car. So nothing to worry about anything. You can come and visit, and you know, as you can see, ipakita mo yung mukha mo, brother. This is brother Hapon. His name is actually Emher Hapon. So you guys can come and talk to him. He's very gentle and very friendly. He's very friendly guy. Very friendly. And over there na yung asawa niya. So you can come and talk to them. Very approachable. And they're very honest people. So yeah, there you go. So আপনারা যদি এখানে তারপর আসেন, ওনাদের কাছে যখনই আসবেন, আসার পরে হয়তো বা দেখা গেছে আপনার কাছে কোনো সময় নাই, কিন্তু ওনারা নিজে পার্টস কিনবে, তারপর যেই পার্টসের যে বিলটা থাকবে সেটাও আপনাকে দিয়ে দেবে। আপনি নিশ্চিত চেক করতে পারেন। এখানে কোনো কিছু চিন্তা করার বা কোনো কিছু টেনশন করার কোনো কিছুই না। তো আমি আশা করি আপনারা এখানে আসবেন আর আমাদের এই বন্ধুর কাছটাকে এখান থেকে সার্ভিস নেওয়ার যে সুযোগ বা সুবিধা আপনারাও নেবেন, আর এর মধ্যে থেকে ওনারা উপকৃত হবে। এটা অ্যাকচুয়ালি সালমাবাদে। আপনারা এখানে কমেন্ট করলে আমরা দেখিয়ে দিতে পারবো যে কোথায় বা কি আসে কি বিষয়, বুঝলেন। আমি আবারও আপনাদেরকে দেখাচ্ছি ওনাদের গ্যারেজের নাম, আপনারা দেখে নেন। এ হচ্ছে গ্যারেজ, কাবায়ান হাপন গ্যারেজ, বুঝছেন। তো এখানে আসলে ওই যে ওখানে দেখেন আপনারা, আমি দেখিয়ে দিচ্ছি যে ওনাদের টেলিফোন নাম্বারটা। আপনি ডাইরেক্ট এই নাম্বারে কল করবেন, কল করে বলবেন যে কোথায়, ওনারা আপনাকে অটোমেটিকলি লোকেশন সেন্ড করে দেবে। So guys, this is the car actually. It's a GMC car. GMC eka dia ba to te? Yeah, this is GMC and Boy. Actually, I think 2007 model. Yeah, what is the problem for this car? Ito, the problem is brake overhaul. Pinapalitan natin yung brake niya. Okay, brake overhauling. Okay. Yeah, pinapolish natin yung disc niya. They polish the disc and everything. Okay. Yeah, it's just finished. Just now they finished, so it's ready to deliver. So what happened to this car, Ate, this Mitsubishi? This one is the rear suspension. Rear suspension, guys. They're changing the rear suspension. As you can see, the guy is working here. Yeah, the rear suspension. The rear suspension. This is Mitsubishi Lancer. This is the Mitsubishi Lancer rear suspension. So this is what they're changing now. Yeah, now they're removing. They already removed the rear suspension, and so they are good to go. And then, what happened to this Mitsubishi? This Mitsubishi actually is the engine overhaul. Just All right. So guys, we are finalizing the car. আপনারা দেখতে পাচ্ছেন এখানে এই গাড়ির হচ্ছে ইঞ্জিন, মিৎসুবিশি ইঞ্জিন ওভাররোলিং। Tapos na ba ito? Tapos na te? Sandali. Yeah, this ano na, pa-finalize na natin ito. So they already refixed it. I mean, so they're going to finalize it. They're going to start it. And ano po nangyari? What happened to this Jeep te? The Jeep Commander. Jeep Commander. What happened to the Jeep Commander? We changed the lower arm, upper arm. Lower arm, upper arm, and then We do the undercoat. undercoat. All right. We changed the oil pan gasket, the rear crankshaft oil seal, Okay. turbo seal. Just finished yesterday. That's great. For pickup. Well done. So what happened to this hammer? This is the newcomer for one customer. The problem is we need to change whole engine assembly. Whole engine assembly. Did you start the car or you were going to start it? Seeing the customer to Approve. Yeah. Okay. So what happened to that Honda? That's my car. That's your car. Perao Sug. Okay. So as we discussed, actually they are changing the Land Cruiser, the Prado. They are changing the low back suspension, so everything, so they We can. have some cars there outside, but we don't have parking here. Yeah, that's what I said, guys. ওনাদের আরো কিছু গাড়ি বাহিরে আছে যেটা মানে এখানে পার্ক করার মতো সম্ভব না বা অতটুকু জায়গা ওনাদের কাছে নেই, সেই জন্য they just park the car over here. এখানে ওনারা পার্ক আছে, তারপরও মোটামুটি ভালো জায়গা ওনাদের কাছে আছে। একটা লিফটার আছে, লিফটার আর একটা ব্যবস্থা হয়ে যাবে এখানে যত তাড়াতাড়ি সম্ভব। তো আমি চাইবো যে আপনারা যত যেখানে আছেন বাহরাইনের, আপনারা এখানে আসেন, আপনারা ট্রাই করেন আমাদের বন্ধুর গ্যারেজকে, and hope you going to be satisfied with his excellent job, and his personality is really great. So here you go once again, Ate, thank you very much. Maraming salamat. অনেক ধন্যবাদ আপনাকে। হ্যাঁ, আপনি যেটা বলেছেন আমি সবাইকে অলরেডি বলে দিয়েছি। থ্যাংক ইউ। পাকে সাবিন ধন্যবাদ।
Dhonobad. Tama. Maraming salamat. To our customers for always making us busy. Sa pakisabihin mo lang, আপনারা সবাই, Ang hirap naman. sabihin mo আপনারা সবাই Shabay, আমাদের Amaden, গ্যারাজে Garage, আসবেন। Husband. ধন্যবাদ। Dhonobad.